Poštovanje, dragi moji pratioci, nalazim se u starom gradu Luksemburgu, pa ću vam snimiti kakav je pogled sa uzvišenja i malo ću kazat nešto o Luksemburgu gradu. Luksemburg je glavni grad Luksemburga i smješten je na jezircu tla između rijeka Alzete i Petruse. Prema popisu iz 2023. godine grad ima 134.714 stanovnika. Najveća visina je 402 metra, a najmanja visina je 230 metara. 2604 stanovnika ima na kilometru kvadratnom. Vjetar puše, hladan, vikend je, subota. Udaljen je od Brisela 188 km, od Pariza 289 km i od Kelna 190 km. Stari dio grada i utvrde uvršteni su u UNESCO popis mjesta svjetske baštine u Europi. Ovo je ovdje stari dio grada Luksemburga. Luksemburg je bio i Europski grad kulture 1995. godine. I u Luksemburgu ima sjedišta više organizacija Europske unije, kao što su Europski sud pravde, Revizorski sud i Europska investicijska banka. Ono tamo je Kirchberg, što vidite tamo one pravo one zgrade. Tu na Kirchbergu je novija gradnja. Koji pogled odavde imamo na stari dio grada.
I odavde imamo također lijep pogled. O yüzden daha ait hissediyorum. Ama tabii İsviçre bambaşka güzel. Yani Turista na sve strane. Vale aqui. Se aproxima daqui o parte que vem do vale, tinha que pegar o bicho para chegar aqui. Tanto assim, no alto como no área. Ovaj ovdje dio grada je najstariji, znači dio grada Luksemburg. Pa su se poslije toga gradila ostala naselja, Kirchberg i dole Gasperi, Šoleriš i ostalo. Zaista prelijep grad. Turista ima iz svih zemalja.
Ondje sam bio kad sam počeo snimat, na početku videa. I sad sam na drugoj strani. Ovdje ima sve put i dođe se na ovu vamo stranu. He did 2 years working. I was ashamed. And I mean, he has even German roots. Give me one. Ben şunu söyleyeyim. Puno ljudi iz Indije u zadnje vrijeme dolazi u Luksemburg. Možete primijetiti po gradovima. Jer ovdje ima ArcelorMittal iz Indije. Kao i u Bosni što ima i u mnogim zemljama drugim. Ganz genau. Nicht gut. Onaj most tamo što vidite je specijalna mašina iz Holandije došla i onaj most postavila. Jer Holandija ima, ja mislim, najbolje mašine na svijetu. I tako također rade i mostove preko autoputa. Kompletan most postave. Ovaj dio ovdje se zove Hamilius.
vamo lijevo, odavde lijevo. Okay, now new question. How much? Toliko, dragi moji pratioci, svako dobro vam želim i vidimo se u narednom videu. Veliki pozdrav od Bosanca u Luksemburgu.